Kajian Kitab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يقول الله جل شأنه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Dan kita kerina pemirsa Rasat TV meriah ukur jumpakah kita beswari selesai anda dilanjutkan ke kajian Islam ilmiah bertema sejarah pegeluh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pertama lebih pengatakan bujur kita man Allah Subhanahu wa taala ibarakanna kita terus hidayah, taufik, kesempatan, kesehatan kai kerina nikmat simlala sila terhitung tadi sihitung la terhitung takrina nikmat siberikan Allah Subhanahu wa taala membanta krina. Makana wajib membanta krina syukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Si pelajari agama taida, si amalkan ia, si dakwahkan ka krina man kaum muslimin bagi kapai si kafir dengannya silanga dat hidayah bas agama Islam ida gelah krina jelema babau dunia ida i sembahna Allah Subhanahu wa taala. Bagai kape salawat rasalam i sampaikan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam singgo jelas ngodung krina ajar Islam go krina sampaikan na makana iwafatkan Allah Subhanahu wa taala. Kapa makana kewajiban kita ka si pelajari krina kai ajaran si tadingkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelah kita tatkala kita ibadah man Allah ibadah ai lid tuntunanna lid bukti ilmiahna bahwasana ka ibadah si laksanakan te memang lid ia buktina ilmiah bes agama Islam enda. Man kita kerina pemirsa Rasat TV bes wari enda judul kajian ta aikap si adik kuakap marenda kita ngom usur ngisi bagi cerita indah bagi kape kita ibarat na bangku sekolah marenda guru-guru ta ngom ceritakan na kisah hai nutus teta begisa sebab meriah ia cerita bagai ia kisah-kisah ya meriah kap begisa bagai kape kuakap ngom melala kita bagi ceritakan ustad ta sada kisah enda marenda membantah kerina kap ia kisah serangan tentara gajah ku kota Mekah sangana langa tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bes serangan tentara gajah ku kota Mekah melala kerijai paidah sidat gelah rukur kita bagem kapaikan Allah enda jaga agamana. Bagaimana kapaikan Allah enda jagana tanda-tanda atau syiar-syiar Islam bagi ia. Makana kita di ngodat hidayah Islam, Islam enda mai hidayah sigalang na kelia. Sebab hadis sahih paya riwayat Muslim ise paya dinggo utus Nabi Muhammad SAW, rahnina Nabi Muhammad SAW, ise pe ia nggo idahna ku jumpa ras aku, aminna pe Yahudi atau Nasrani ia layar iman menbangkun ina Nabi Muhammad SAW camate iya lar iman man Nabi ta ancam ya bes neraka nari ancam ya ku neraka pagi makana ya alhamdulillah bersyukur ke kita alhamdulillah ngodat hidayah Islam enda kita makana kai si pertahankan mulialah kita membantah bes agama tenda ulakah kita sihinakan membantah ulakah sihinakan kita sebab Allah memuliakan kita bersada keyakinan sada ajaran si ridhoi Allah Subhanahu wa taala inna dina indallahi al-Islam aikap dengan
Nina Allah subhanahu wa ta'ala agama ainda isisi Allah ay Islam ngan labo lit agama sideban. Arkaitan bas masalah ainda ulaga bas bulan Desember ainda si katakan ka bagi kita deba ras toleransi nina katakan na selamat Natal dengan ka ay selamat tahun baru dengan ka. Aina perkataan-perkataan si dan si kari lepas agama te sebab ladaan si belaskan si kata-kata si bagenda sebab lalit selamat ia kecuali Islam. Jadi gelah si analisis skrina ainda sinin lebih gua kisah serangan tentara Gajah Henda ke kota Mekah. Runtuhkan nanti na Ka'bah. Runtuhkan nanti na Ka'bah. Kaidat na may bagay. Maka nakarje sinan isepetay na cedakan natin na agama ainda ay Allah sinjagasa. Allah hadapina. Si baca kisahna. Fi ahdi Abdul Muttalib ibni Hashim jaddi Nabi SAW waqad hadithatul fil allati tazamanat ma'al am alladhi wulida fihi ar-rasul al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sada masa bolang Nabi ta, mereka yang katakan bolang Nabi bolang pertama na Abdul Muttalib. Mencalit bolang kedua na Hashim. Mencalit bolang si atas naka Abdul Manaf. Mencakari Kusai. Ngusi bahas mereka bes Kusai menca keturuh ya Abdul Manaf, menca keturuh ya Hashim, menca jena Abdul Muttalib. Bes masa bolang nenda Abdul Muttalib bin Hashim, lid sada peristiwa ia kejadian serangan tentara gajah pas sada masa ya sada zaman ia bes tahun itu tahun tubuh Nabi Muhammad SAW. Jadi bes tahun tubuh Nabi ta jam kejadian serangan tentara Gajah ku kota Mekah. Sejaman ia. Wa khulasatul qissati, ringkasanna bagenda anna Abrahata al-Habashi naibu Malik al-Habashah fil Yaman lamma ra'a al-Araba tatawafadu 'ala al-bait fi Makkah. Sangana Abraha ainda Habashi gundari Ethiopia. Abraha ainda Habashi nari iya bagi kita kan bagi Medan naria Medani nih bagilah kalau Medan bagi. Ya Habashi mareda gelarna Habashah. Habashah ini gundari Ethiopia. Iam perwakilan Raja Habashah ena Yaman. Ya Yaman ibaratnya di perwakilannya bagi gubernur bagilah gundari gubernur. Gubernur giar kita jenda gubernur Sumatera Utara ni namanya wakil pemerintah pusat ya jenda. Bagian gelar garai pusat na enda Ethiopia. Ancalit ia gubernur na Yaman enda gelar na Abraha. Idahna kala Arab enda melala reh usur ku kota Mekah ziarahi Ka'bah. Ziarahina terkai wa tahujjuhu kulla amin bana wa tahujjuhu kulla am bana kanisatan kabiratan bi San'a wa asmaha al-Qulais wa arada an yusrifa al-araba ila al-hajj ilaiha badalan min al-baitil haram bi Makkah. Lit cita-citana adi cita-cita ningenai adi kita geluh bagi kaki lit ya alit cita-cita ta kari bagi namin puan kari elit kagelar nahdai sasaran-sasaran geluna bagailah ia pilih kang bagai Abraha henda sebab idah na kala Arab reh ku Mekah ku Ka'bah ziarah ribadah haji tiap tahun makana ibangun na saada gereja galang berarti agamanya Kristen Nasrani. Abraha henda agamana kai Kristen Nasrani lah dikatakan. San'a San'a ibu kota Yaman gundari itu Jakarta bagilah gelar katakan anca gelarna banna Kulais jadi banna sada gereja galang banna di Kulais gelar gereja ida wa arada kai tujuan na kai maksudna harapanna ipalingkan na kala Arab andai gelah laksakan haji ku gereja indah sebagai ganti kari Ka'bah. Ibaratnya bagenda bak kuban lah sada gereja galang gerah pindah kelina kala Arab andai ya ku Yaman. Olah nari ku Mekah. Maka nu kuban gereja sada galang nina. Indam surah-surana.
Anca fasami'a bidzalika rajulun min bani Kinanatin fasara ilaiha wa dakhalaha lailan wa latakha jidranaha bil adhirah. Sura-sura Abraha enda bagi sada keturunan Kinanah, bersuku Kinanah nari ya. Si biasa ya ku Ka'bah tawab ya jay, ribadah ya jay. Perban keleng na tay naman agama nay bas keyakinan nay. Bagai kapan adi kita ragama keleng kin tay ta ragama. Adi Islam kin kita keleng tay ta ragama. Keleng tay ta ren ajaran Islam olah ka selamat Natal ini man kelaka, selamat tahun baru ni naman kelakah ka. Selamat tahun baru Hijriah peladaan cepe ka tahun baru ni ta ka. Ini mamang PT ta gundari jelbainal baikan ya hidayah la keleng tay naman agamana. Dan ni minna ida keleng tay naman agamana. Maka ban Abraha gereja gelah laus kirina kala Arab puja dar keleng tay na kay ban na rdalannya ku Yaman. Ku Yaman. Lumayan jarak na man kita kirina pemirsa Rosak TV jarak Makkah nari ku Yaman 1000 kilometer. Adi jendanari ku Kaban Jahaya pe dan cuma 200 kilometer, 100 kilometer bagaimana? Kurang lebih. Adi banlah 200. Adi lit joko lo lit pe. Ada 1000 kilometer. Makana masukina gereja handai berngi. Kai engca gua banna itempelina bes dinding gereja handai kotoran mungu ciga tekala. Si ciga handai tempel kena ku dinding gereja handai. Gelah gua belah ibaratnya ndam pesan. Olah kau macam-macam kira-kira bagailah. Makana falamma alima Abrahatu bidzalika ghadib. Enca perban Abraha gubernur Yaman enda engkau ikotori masjidna sebab sasarna ndai gelah reh ku zena krina kala Arab lah tadi kena ku Makkah gelah ku zena aja krina kala ibadah ni natena engkau tempeli sada dilaki besuku Kinanah enda nari bes dinding nah ndai krina kotoran manggo ya darting lah ya dartingin merawe minter raja gubernur bagaimana ibaratna wa qarrara an yuhdimal Ka'bah. Adi ngobagai ngo banna sada keputusan kuruntuhkan ngi Ka'bah kuruntuhkan. Cerita saja lah cerita. Wasara bi nafsihi yaqulu jaisan adadahu situna alfin jundiyin wa kana fi jaisihi adadun minal filah. Kuruntuhkan ngi Ka'bah lah kau hormatina ko ngo dartingnya bagailah makana ko ia sendiri si memimpin pasukan kirimna pasukan ia sendiri si mimpin sa jumlah prajurit 60.000 tentera bagai kapa fasilitasi piga-piga ya gajah. Jadi 60.000 tentera ikut ka gajah deba ia langsung mimpin saya jarang kak gubernur mimpin peperangan perban murkane ya perban darting na ya. Kuruntuhkan gelaidah kalak kali isai kelaku bagai ya. Olah macam-macam gua makan aku bangun gereja bagai galang tempel ke aku dinding na ke kotoran-kotoran kuruntuhkan ni Ka'bah la usia 60.000 tentera babana ikut gajah jekrina ia langsung mimpin pasukan. Wa madha yasukku tariqahu la taqif lahu qaryatun hatta wasala ila al-Maghmas. Enta si uji gua kekuatan Abraha enda mesti uji ya. Sidah lebih jenda bes Arab marenda enda setiap kabilah ailik kekuatan. Jalid kuta je kabilah ailik kekuatan. Marenda bagi sangana mesti katakan la bolit sada agama pe bes sangana iutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sada agama persatuan ya lang. Bas sembahna enda sembahna enda setiap suku jadi kekuatan bagailah. Tapi langayar sada. Sinin uji coba lebih gua kekuatan pasukan Abraha enda. Sangana ya laus kota Mekah bes dalan silewati nai lalit sadape kuta sing halangi Abraha melainkan itaklukkan Abraha ya jadi wilayah kekuasaan lewat ia ku Ka'bah mengu 1000 kilometer ni dauh name laus ia bes darat lit je sada kabilah itaklukkan jadi men Abraha kasa kariseh bes kota bes wilayah gelarna Maghmas
Mak masena gundari bes sebelah timur ya, bes matahari terbit bes bektah nari kita, bes matahari terbit 20 kilometer jahnari. Bes matahari terbit 20 kilometer iya, jain jaga di ku Mekah. Jadi bes 20 kilometer nari langas Mekah, ngadi ya jai, banda tenda bagalah. Tapi krina suku silewatina ngo takluk men Abrahah. Golong ngomong hebat pasukannya ditaklukkan krina kabilah-kabilah suku-suku bagilah krina kekuatan-kekuatan sangana laos ya ku Mekah krina kekuatan-kekuatan ya bes japelik kuta lewatina takluk wilayah Habasah ngo jadina wilayah Yaman. Encai langaseh ku kota Mekah enda 20 kilometer ngadi iya ibaratnya bagai kak langas serang bagai ngadi lebay gelah nyusun strategi wahunaka saqa amwala li Quraisy. Makana cerita mas Quraisy na may adi Arab ya ibaratna gembala, onta, kambing bagi krina. Krina kai si harta kalak Quraisy buatna. Bis jarak jenana krina buatna. Pertama lebih adi kalak breman onta bagi lo kak bis kota Makkah je bis lembah bagilah. Wilayah sekitar Makkah 20 km nari ngadi iya buat nakrina kai harta milik kalak Quraisy inda. Ia intinya kelebih onta. Minha daiba ia si harta si buat nai mi'ata ba'irin li Abdul Muttalib 200 onta jang Abdul Muttalib 200 lo mau main-main di 200 banyak kapan gelarnya 200 onta jang na jang bolang Rasulullah SAW buat tentara Abraha enda. Makana kai kejadian berikutnya fajaa Abdul Muttalib wa kana sayyidu Quraisy wa qabala Abraha falamma ra'ahu Abraha ajallahu wa akramah. Makana perban buat Abraha enda tentara Abraha enda 200 onta jang Abdul Muttalib enda bolang Rasulullah ruhiya Abdul Muttalib enda me ketua suku ketua perbandingan ketua suku itemuina Abraha makana sanga idah Abraha ia imuliakan nakal ketua suku ketua suku bagi ibaratnya kita di ya bagi kita presiden bagi anda presiden kalak imuliakan ya bagi pertama ya sikap Abraha tehna ia enda Abdul Muttalib endam ketua suku Mekah sinjaga Ka'bah sebab sasarna menghancurkan Ka'bah ibarat nanda anak kak sekali lawan ku ya bagai iya maka muliakan lebay wa qala lahu rahnina Abraha inda man Abdul Muttalib ma hajatuk kai perlum bagai ya terkait faqala hajati an yuruddal malik alayya mi'atai ba'ir allati akhadaha keperluanku bagai inda gua buat kena 200 ontaku buat raja kena dari tentara raja Habasah dikatakan gua buat kena 200 ontaku hartaku pulihkan jangku ngena mulihkan ontaku ndai nina Abdul Muttalib faqala Abraha qad kunta a'jabtani hina ra'aituka thumma zahidtu fika hina makallamtani. Pertama-tama adikku dah engkau sekel takjub aku. Heran aku engkau. Kuidah engkau pertama-tama sebab engkau pemimpin jena, engkau ketua sukuna. Sebab aku aku hancur ke ngeteku Ka'bah, engkau kaji sing nguasai sa, engkau pimpin, engkau ketuaan, engkau lah presiden na ibarat na jadi bagi kira-kira kata Abraha. Tapi sangan aku bagi kasih belaskan kue, minterlah nelit penghargaan ku menbam ni na kira-kira bagi. Engkai atukallimuni fi mi'atai ba'irin wa tatruk baitan huwa dinuk wa dinu abaika qad jitu. Ndai bagai ini na engkau ada kumuliakan kalau sebab engkau ketuanya dan engkau pimpinan na jenda. Tapi hilang rasa penghormatan kunda sebab ke kujenda perbankai engkau kujenda ngerana kombangku urusan onta ke penai. Engkau tadingkan kau Ka'bah si Ka'bah agam nenek moyangmu bapam kerina muliakan na Ka'bah aku enda ku hancurkan teku Ka'bah engkau ku jena lah pun jaga Ka'bah berarti pindam gelah mulih saja hartam bagaimana kira-kira nina
Paham kita Roh nina Abraha enda seharusnya urusan mungkur hujenda tawar menawar. Kai maka hancurkan kai na tekena Ka'bah. Aku pimpinan bejenda, aku ketua suku Quraisy. Seharusnya enda kau ngerana. Lo ka urusan onta bagi urusan pribadi ka kau ngerana. Lalu urusan agama sukum ka penai. Bagaimana nina kira-kira Abraha? Lihadimihi la tukallimin fihi. Aku roh naglah ku hancurkan Ka'bah. Uga makan kulang rana urusan Ka'bah. Aku roh ku hancurkan teku. Seharusnya jagamu, engkau penjagaan, engkau ketua suku jena. Seharusnya pembicaraan jena lah urusan onta. Qala Abdul Muttalib, sinin minaida. Sinin bugua karak Quraisy kafir. Abdul Muttalib kafir. Tapi nin kai 11 kena. Sinin pagi membantah uga keyakinan teh kita goka muslim. Kaina Abdul Muttalib, ana rabbul ibil wa inna lil baiti rabban sayamna'uhu. Aku si puna ibilah dai. Adi Ka'bah urusanmu kada ras Allah. Lid si penjagasa. Kami merawatnya saja ngan jadi bukan lanilit kuasa kami menjagasa. Ai lid si puna ya Allah. Nina Abdul Muttalib. Aku adi ngerana tem bagian hancurkan ko tem Ka'bah. Urusan ku harus ontaku. Anggo dong kasajeng mencap penjagaan kami. Adi nggo tentara pe melala galang ke babam ka pe gajah kami ontang tajenda pe. Kira-kira bagaimana? Adi hancurkan kau kintem Ka'bah. Ai labo aku si puna, ai lid si punana Allah. Sebab Ka'bah mai perintahkan Allah Subhanahu wa taala Nabi Ibrahim alaihi salam, Ismail alaihi salam, Nabi Ibrahim alaihi salam si bangunsa. Ai sipuna Allah Subhanahu wa taala. Maka ni Abu Talib jaida, Abdul Muttalib jaida, ana rabbul ibil wa inna lil bait rabban sayamna'u. Qala, ai petenteng-petengan ka berahaina dah nina, maka na liam tani minni. Lalit sadape isai sidancing halangnya aku dikuhancurkan kintai ku hancur ngenina. Kai ni Abu Talib, Abdul Muttalib, anta wadak adi bagaina urusan si pemilik Ka'bah, urusan ngurus Allah, ngedung jang kami, adi kami kasajainam penjagaan kami men Ka'bah henda. Labu terhadap kami engkau bagian engkau boina kali kapi gajahmu, kami kai pilut tentara kami ontang jalik jai. Adi bagaina hancurkan ku kintem, ai urusan ngurus Allah, sebab Allah si punah, adi urusan kurus engkau, ndau onta kondai kai maka buat kau. Bagaimana? Aimda ni Abdul Muttalib. Wala ja'anta perban ngudung dena keputusan dung diskusi ya. Wala ja'at Quraisyun ilal jibali wa jalasat tanzuru ma yasna'u Abrahatu. Makan cadung cerita bagaimana krina kala Arab terlindung ya gelah olah kena kadih bagai sasaran bagaimana ini menghancurkan nanti Ka'bah. Ya reh ni nade Abdul Muttalib ketua suku bolang na Rasulullah SAW adi bagai engkau lah urusan muras Allah. Aku ngoduong kami jaga sangenca kasajaindam penjagaan kami aman Ka'bah labu lane adi perang skenak ai kena ras Allah. Maka ngoduong keputusan anda krina kala Arab belah olah kena sasaran si kala Quraisy maksud ta karena kala Quraisy si sekitar Ka'bah andai krina yang lindung ku gunung-gunung nanna kai si ban Abraham nonton ya ibarat bagailah. Nonton ya. Mamangkang teta nonton hancurkan nanti na Ka'bah. Lani terjaga kami di bagian engkau urusan murs Allah. Kina kala Quraisyena terlindung ya ku gunung-gunung gelah kena sasaran. Nanna krina tusnarin na kai si ban Abraham sekali. Tuhungi hancurkan na tahlang sinen bagaya. Mulailah kita ni gua kisah seterusnya. Wa'adda Abrahatu jaisah. Mulailah dipersiapkan berperang. Mulailah dipersiapkan Abraham dan tentarana. Wa tahayya'a lidukhuli Makkah. Maka mulailah krina Abraham tentarana masuki kota Makkah. Falamma wajjahul fila wa kana ismu Mahmudan ila Makkah barak wa darabuhu liyaquma fa'aba. Sangana iarah kena sada gajah gelarna Mahmud. Jadi gelar gajah si babana besi amanah nari, sada gajah gelarna Mahmud, li sada gajah gelarna Mahmud, arah kena ke kota Mekah mintal kundul kadi handai barok kundul ya. Kola bagi perkundul ta ya ibarat namai idah ngadi onta gua ya la tedis kundul ya. Ipukuli la tedis lah yang gir dalan pe.
Liyaquma fa'aba, gelah ia tedis. Langit onta nengok kadih handai katakan gajah ya, gajah lah onta gajah. Ipek-peki pe gajah handai layangit. Nggo arahkan ya gelah ia kada sing hancurkan Ka'bah handai mi batu. Gelah langsung isorong nami tumbang bagai merapi gajah. Lit sada gajah Mahmud iarahkan bagai ke Mekah. Kundul ya. Langir dalan. Pek-peki pela dia tena langir dalan. Tedis pelang. Walamma ghayyaru wijhatahu qama yahrawal. Sangana enca iarahkan ku arah selain Ka'bah ya, minter tedis. Tedis minter laus ya. Tading kena. Enca iarahkan ku ta Mekah, gajah handa langit ya tedis. Iarahkan ya ku selain Ka'bah minter ya tedis laus ya minter. Tading kena pasukan. Membagai ثم أرسل الله عليهم طيرا أبابيل تحمل أحجارا. Enca bagainda lang sempat kelakaian dan nyerang Ka'bah henda, utus Allah perik ababil. Babana batu-batu fala tusibu ahadan minhum illa ahlakathu kama qala ta'ala. Sadapai jelma bestentara Abraha enda kena batu-batu si melasah handai tanah ya si bara api enda melainkan ia ngomatai minter. Ibarat may gundari pesawat diserang, okay. Adi ada cerita kisah ababil perik. Babana bes kadih nenari bes moncong nenari batu-batu lemparina tentara Abraha eda. Abadikan Allah Subhanahu wa taala bes Al-Qur'an Surat Fil ya. Surat Fil. Rahnina Allah Subhanahu wa taala, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Lakin idah kaina uga merenda ban Allah bes mententara gajah. La idah kaina Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Lakin idah kaina gua merenda Allah tipu daya krina kala Abrahandai sia-sia lalit manfaat napai hancurkan natena Ka'bah Allah hancurkan ya. Wa arsala alaihim tayran ababil, utus Allah burung perik ababil mententara gajah handa, tarmihim bihijaratin min sijji, benterina tentara gajah handai bes batu nari batu nari bes tanah bagi bara api ya. Faja'alahum ka'asfim ma'kul, maka na dijadikan krina tentara gajah handai bulung-bulung isi panipai. Lalinari bentukna bagailah pecah belah. Deba ngomate, deba kiam mulih ku Yaman. Deba mate lah surung, deba mate tempat, deba kiam mulih ku Yaman. Bagi bulunga yang kupangani nipai-nipai. Lani utuhia. Abadikan Allah bes Al-Quran surat Al-Fil aina. Kari senen kai pelajaran sidat bes kisah si mulia aina. Kisah si jelaskan gua ijaga Allah simbol Islam sebab dunia enda. Encerah kita berikan kita ajaran Islam, lah si jaga simbol Islam. Si remehkan simbol Islam. Kita iperintahkan itauhidkan Allah. Enca gua ngekalak gundari anda kani na tanggal 25 merenda Desember enda enca kani tanggal sada iperingati kange dewa Janus Yona Romawi lang di tahun baru enda bulan Maret mulai. Bulan Maret. Sebab Septa ni namanya habis bahas Septa ni namanya pitu. Septa Oktowalu. November siwah. Desember 10. Bagaya. Di sini analisis saya gedang lo gunari September bulan siwah ban kalang Septa angka nagia Oktober ni namanya waluh ya. Tapi ban kalak bulan 10 bagaya. Li kesalahan grina kelakian. Kam si kalak latah na bagi kita kalak muslim. Bacana tiap hari ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunjukilah kami Allah jalan si lurus, jalan singgo si beken ko menjelma mereka sehingga anugerah kembana kerana nikmat dia kat sahabat-sahabat Rasulullah. Labo dalan si murukaim kalak Yahudi amin nape jalan kalak singgo sesat kalak Nasrani. Ikatakan na bersolat na tiap hari. Allah tunjukimu kami ya Allah
Dalan na kalak si sesat kalak Kristen Nasrani tapi selamat Natal nina. Mamang teta lain ni belaskan na lain buat na. Ha? Baca nang tiap hari kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah Tuhanah Esa, Allah tunggal. Cakari bes ayat si ketulai lali la iprana kan laka rana. Encai katakan Tuhan anak bapa Tuhan anak Tuhan selamat Natal linaka. Lanya bukanlah kintah na gua syariat Islam ainda la imuliakan na manbana atas dasar toleransi kai katan adik ku akak bes harapan ta sekali ainda Abrahami kalak Kristen ainda. Abraha kalak Kristen ainda. Iya kalak Kristen. Labu bagi kalau Kristen apa lo butuh ucapan-ucapan selamat kalau Islam ini. Dalam butuh turun. Cari muka kini kerina. Bagaimana keberan? Ada di membes kisah enda Abraha Kristen. Engkau Abdul Muttalib musyrik. Agak paganisme bagailah. Berhala ya. Beda. Adi senen bagaimana ia Nasrani ahli kitab. Mereka diturunkan iya kitab diturunkan nabi deheran bagi hubungan naman Allah bagi ahli kitab ena kasangkan paganisme enda si sembah batu-batu tapi ingkai maka Allah hancurkan iya si deher ya alaqah naman Allah ibarat mereka diturunkan banan kitab sebab iremeh kena siar-siar Allah hancurkan na tena siar-siar Allah bes bawa dunia enda bagi kape kita kalak muslim adisi lasi hargai lasi imani lasi amalkan lasi jaga siar Islam hancurkan Allah kita ke ari eman yang pribadi-pribadi dan cikari cabut na bes pusuh tena nari ke iman kai kirina bagai bagaimana terus kesamate lan edat hidayah bes akhirat bagi ngomsera geluh ya kari sinen ka bes kadih na bes kai pelajaran sidat bes kisah serangan tentara Gajah Henda. Hadithatul fil waqa'at fi syahril Muharram al-muwafiq li awakhir Februari aw awail Maris sanata 571 miladiyah ay qabla miladir Rasul sallallahu alaihi wasallam bihawali syahrin wa nisf taqriban wa la'allana naqifu ma'ha al-waqafat at-taliyah. Rahni Najenda peristiwa serangan tentara Gajah Henda ke Mekah ini terjadi bulan Muharram. Adi analisis ya bas hijrah Rasul narin calik penanggalan Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu terjadi bas Muharram. Bertepatan ia bas akhir bulan Februari. Awal Maret. Perubahan anda bas anda di tahun 570 sada Masehi bagailah. Awalnya di bulan Masehi enda Maret bulan sada. Maret bulan sada. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September. September bulan pitu sebab September tina pitu. Agustus, Oktober, September, Oktober, waluh. Ini mah Oktogan. Waluh. Oktober, November, Desember. Desember enda bulan 10, makana bulan 11 na Januari. Bulan 12 na Februari. Enca irubah iya banna perayaan Januari enda Janus. Janus enda dewa Yunani. Si dua ayona sada kulbai sada belakang. Si belakang aing katakan gus tadingkan tahun sedekah. Si ayona si kurang lebay ai katakan si hadapi tahun sireuh. Makanya bulan 11 Januari, bulan 12 Februari masalna enca irobah sebab iperingati ia hari kelahiran Janus dan nina Kaisar Romawi, Julius Caesar. Dibagai ia maka irubah peringati ia tiap tahun jadikan ia bulan sada. Makanya kelakaian da pedi kalak Kristen enda de barayakan de balang. Likang sekte-sektena engkai la Romawi. Si mentah adi kelak Kristen bertolak belakang sada kerina ya saling tolak belakang ka engkai ka kelak Muslim ka di tanggal 30 sada berngi kembang api ainam lain la takhna Januari Janus dewa Romawi anda jadi ibaratna di inen ia bulan Muharram akhir Februari,
awal Maret tahun 5 pitusada ay qabla al-miladi Rasul bihawali syahrul nisf ay sangana langa tubuh Nabi SAW serang tentara Gajah Henda kurang lebih ya sebulan setengah. Kurang lebih sebulan setengah. Makanya iserang tentara gajah ku Ka'bah nyerang sebulan setengah nari tubuh Nabi ta bagaimana kira-kira. Emang dikatakan dari awal serangan tentara gajah seri tahun harus tahun tubuh Nabi SAW. Maka dikatakan tahun fil, tahun gajah di Nabi sejarah. Sebab iserang Ka'bah sada bulan setengah ku lebih tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enca sinan wala'allana naqif ma'aha lil waqafat at-taliyah. Sinan lebih ngadi kita tisik jenda sinan kait deba sidat pelajaran kisah serang tentara Gajah Heda ke Mekah hancurkan tentara Ka'bah enca gagal ni bagai la surung gagal ya deba matai bes Ka'bah handai deba mulih ya ku Yaman babana kekalahanna. Sinan lebih kaya basidat pelajaran berkisah serangan tentara Gajah Henda. Sada inna hadithatal fil ja'at litubriza wa tu'li makanatu Quraisyin baina sa'iril qabail al-arabiyyah. Peristiwa kejadian serangan tentara Gajah Henda ruhia bagi yang disebut di sejarah gelah idah kal itonjolkan kal itinggikan kal gua ia kedudukan gua ia martabat kala Quraisy enda beskrina suku-suku kala Arab salah satu suku nama Quraisy enda Kusai bulan keempat Nabi SAW ia kasih kumpulkan kala kala Quraisy ambil alih na penguasaan, pengontrolan, penjagaan Ka'bah bersuku Al-Makhzumi adalah kusalah. Jenari sebelumnya labo kalau Quraisy jaga sabes bolang Rasulullah Kusai aina mulai kuasai Ka'bah jem ijaga Ka'bah aina. Bes suku Quraisy nari. Lang di kala Arab imlalang sukuna. Fahiya al-qabilatul lati humiyat. Maka jenai katakan suku Quraisy enda mai ijaga Allah Subhanahu wa taala. Lang dai adisi perdataikan kadi lalit ia Yaman nari sangana laus Abraha tentara na babana gajah isepe suku-suku bestengah dalane ikrina itaklukkan. Jumpa suku Quraisy labo Quraisy ndai itaklukkan ia itaklukkan. Maka jadi katakan ijaga suku Quraisy enda wa in lam takun hiyal maqsudu wa inna ma ja'al himayatu tab'an. Amin napa ia labo pertolongan Allah ku Ka'bah labo ibaratnya langsung pertolongan Allah mensuku Quraisy lang kalau Quraisy dah mikirin aku kadialah ku bukit nanna kaiban Abraha lang Allah khusus kelia ijagana Ka'bah isai bes Ka'bah henda Quraisy maka ia pedat pertolongan maka jenda labo pertolongan Allah labo khusus ya ben Quraisy lang kalau Quraisy kami kafir ngaya musyrik. Kalau musyrik labo itolong Allah. Secara logikana tapi ya sebab kalau Quraisy enam sinjaga Ka'bah Allah tolong nasiar Islam Ka'bah sebab dunia ini otomatis lah kalau Arab kalau Quraisy ini terjaga. Wa ardaha hiyal ardul lati hurisat bagi kapai tanahna tanah ijaga tanah haram tanah suci. Wasairul qabail intasar alaiha Abraha. Ibandingkan kakrina suku-suku si lewati Abraha takluk krina man Abraha. Jumpa yars Quraisy iya itaklukkan. Wastabaha ardaha wa huwa fi tariqi ila Makkah. Krina wilayah-wilayah tanah-tanah si miliki suku-suku si litje penghunina itaklukkan Abraha. Tanah ne pengojang kekuasaan Abraha sanganaya laus babana pasukan 60,000 menuju ke Mekah. Fa idza dhaharat wa barazat makanatu Quraisy wa tamayyazat ala sa'iril qabail thumma bu'itha minha wa fiha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fataba'at hadhihi alqabilatu in qadat sa'irul qabail al-arabiyyah. Ai makana jenda kesimpulan naban nabas kadihaida logika banna
makana adinggo menonjol, idah, unggul, posisi, kedudukan kalak Quraisy, teristimewakan ya suku-suku Sidaiban, suku Arab Sidaiban, teristimewakan maksudnya jenda, kerana suku-suku Sidaiban sangat ilewati Abraha takluk. Giliran jumpa suku Arab Quraisy, Abraha itaklukkan. Mau jadi pusat perhatian ni ya. Hebat kak kalak Quraisy jenda. Kerana suku-suku Sidaiban go takluman Abraha. Jumpa ya skala Arab yang takluk. Bagaimana go jadi pusat perhatian ni ya. Enca, labu eka ngenca. Nonjol unggul ibarat bagai labu ngenca keistimewaanna. Iutus ka bes Quraisy nanari, enca bes Quraisy nanari Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi terakhir. Maka makin istimewa, mal istimewana lid keunggulanna enca jenarika pedarat nabi ikuti sampai karika akhir zaman. Ibarat contohnya begini. Adik kita sekolah lid gelarna sekolah favorit. Jangan kumarenda semam jamarenda aku jenda sekolah favorit ka penenda. Nina kala. Sekolah favorit. Saja ia mangga unggul. Engkai sekolah favorit. Tapi keunggulan ni kaya penilaian lebih adi jenarika karin darat misalnya gubernur. Jenari kerina pejabat-pejabat. Pertama yang sekolah unggulan, enca alumni kerina pejabat-pejabat. Kaya gubernur, kaya wali kota, kaya bupati bagi kerina. Manggo naik status sekolah. Bagaimana permisalan na? Bagi kape Quraisy anda? Nggo unggul ia. Abraha lah sanggup ia naklukkan sa. Enca jenarika imunculkan Nabi Muhammad SAW Nabi terakhir. Manggo makin naik kondisinya, posisinya beskrina suku-suku Arab. Makanya jika si analisis sangana penaklukan kota Mekah, berbondong-bondong kalak masuk Islam dengan bagai berbondong-bondong kalak masuk Islam ce penaklukan kota Mekah, ahli analisisna labor dung bagai saja. Sebab anda kalak Quraisy ia jadi model, contoh ia. Adinggo anda kari masuk Islam, krina si teladanina, si pandangna kalak Quraisy ikutina otomatis. Kersi analisis lit kari paedahna sinan kari. Makana fataba'ad hadil qabilah diutus Muhammad makana kabilah Quraisy masuk Islam apakah kari penaklukan kota Mekah lang adilah ngakat penaklukan kota Mekah memlala dengan kala Arab kala Quraisy enda si kafir deba kari masuk Islam pertengahan deba kari bes penaklukan kota Mekah yang kari makan masuk Islamia makana adi engkau ikutika nabi si utus enda otomatis kerina suku-suku Arab kari ngikut ia. Sebab kalak Quraisy dah jadi panutan. Analisis nangkai makana sangana itaklukkan kota Mekah, patul Mekah ikatakan itaklukkan kota Mekah, suku-suku sekitar Mekah kerina labo ia suku Quraisy rehiar bondong-bondong ke Mekah masuk Islamia sebab suku panutan yang masuk Islam. Ya alasan labo perubahan biar ia perangi. Nanda dengar ye sangat Rasulullah bas Madinah dengar seimbang peperangan nai melah buka laki berbondong-bondong reh ke Madinah masuk Islam kita ke Madinah kita lang timaina kalak Quraisy sering dengar kapan engkau jamnya gelah haula majin kal hubungan takarib sen kalak Quraisy tapi sangan engkau masuk Islam kalak Quraisy itaklukkan kota Mekah reh kerina suku-suku sekitar nai kami masuk Islamina sebab suku panutinang masuk Islam. Fahiyya asbah bi ra'si suni thumma taba'a fanqada sairul jasad wa maqimatul jasadi idza dhahaba ra'su. Makana Quraisy anda ibaratna ia bagi takal ia. Enca kerina anggota badan mengikuti takal. Makana kailah fungsi tubuh anda dilalit takalna. Ngumatailah. Ni payah gi adi bunuh tadi tek takal lah gudu. Adi kurne tek dan singkiam ya. Bagai ya. Lipan ni tek takalna. Adi tek dan setengah dan singkiam. Bagaimana kira-kira? Takalna enda bes Arab dikatakan Quraisy. Pilih nganalisis dan kai makanya jadi takal. Si ulangi kasti gelas itah. Engkai makana Quraisy jadi panutan dan bagi kapi jadi takal nakala Arab. Takal suku-suku Sidaiban. Si analisis kai ia berserangan Abraha dan dai lalit pais ada suku bes Yaman nari sekari ke Makmas itaklukkan Abraha krina
ise paya. Padahal suku-suku ainda game saring berperang ni ya. Saring berperang sada suku ros deban bagai ibarat nalik kekuatan na bagailah. Tapi kekuatan ainda la la sanggup ya nandingi kekuatan Abraha. Krina itaulukan Abraha jarak 1000 kilometer handai. Sehia bes makmas serang na tena Ka'bah ia kang hancur. Bes Ka'bah haina suku Quraisy. Salah sada suku Arab suku Quraisy. Krina itaulukan suku Quraisy jalang. Manggo hormatkan kalak krina menkalak Quraisy aina bagi kelhebatna Abraha handai kita lah sanggup menghadapi sa aina lang. Jumpa ya Quraisy hancur kidah krina tentara gajah handai ibaratna bagai makana ipanuti kalak Quraisy aida. Antajene kari utus nabi manggo mulia kal. Yashhadu li hadha al-ma'na anna qabail حينما كانت الحرب سجالا بين الرسول وكفار قريش كانوا ينتظرون ويقولون إن هزم محمد قريشا دخلنا في دين محمد وإن بقيت زعامة في قريش لم نكن خسرنا علاقتنا بها لم خسرنا علاقتنا بها. Rahnina bagainda bukti ilmiah engkai makana kala Arab ainda kala Quraisy maksudnya kala Quraisy ainda jadi panutan krina suku-suku Arab sangat terjadi dengan peperangan suku Quraisy si kafir ya. Rasulullah SAW seimbang dengan ilang alik sada pe unggul lah bawa bes Muhammad sallallahu alaihi wasallam unggul lang habis Quraisy terjadi dengan peperangan lang alik sada pe italukkan krina suku-suku itimaina isa yang kelakaina menang. Muhammad sallallahu alaihi wasallam reskrina sahabat-sahabat ridwanullah taala alaihim atau kaya kala kafiraina kalau Quraisy kafir. Kalau Quraisy kafir. Si ulangi sitik ia Quraisy jadi panutan. Quraisy ada jadi panutan. Makana nanaiya. Apa yang kalakaina Rasul dia kalak Quraisy. Dua-duanya Quraisy, dua-duanya Quraisy. Rasulullah Quraisy. Sahabat si hijrah ke Madinah Quraisy. Ansar bes Madinah. Jadi Quraisy perang. Quraisy muslim, Quraisy kafir. Quraisy muslim, Quraisy kafir. Sinan lebih apa yang kalakaina menang. Adik kari menang Muhammad, masuk Islam kita. Tapi adik menang kari kalak si bes Mekah anda, paling tidak olah lebih kita masuk Islam, gelah olah buruk kalau hubungan ta res kalak Quraisy. Ini bagaimana kira-kira? Makana katakan aja anda, adik kari menang Muhammad anda, kalah Quraisy kafir, masuk Islam. Masuk Islam kita, Nina. Tapi adik Quraisy bes Makkah henda tetap dengan unggul langai ibu taklukkan olah lebih kita masuk Islam. Gelah olah buruk hubungan terskrina petinggi-petinggi Quraisy bes kota Makkah. Sebab Makkah dia Ka'bah ikuasai kalak kufar Quraisy dengan maka dijenda walamma intahal amru wa dakhala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Makkah fatihan. Maka sangat ngodung urusan peperangan masuk Rasulullah tentara nakrina sahabat-sahabat si ridhoi Allah Subhanahu wa taala itaklukkan Makkah penaklukan kota Makkah wan qada hadzal ra's ikuasailah takal nadai makanya suku Quraisy katakan takal nakal Arab inhalat qabailul arabiyyatu lidukhuli fi dinillahi afwaja makanya mulalah berbondong-bondong krina suku-suku Arab masuk Islam. Aindam analisisna labo ibaratna italukkan kota Makkah krina suku-suku sekitar na masuk Islam lead analisisna ainda suku si teladanina engkau takluk otomatis ya masuk Islam sebab Rasul pe Quraisy kam engkai makana iteladani kalak Quraisy Abraha sangana laos ya ke Makkah krina suku-suku Arab takluk wilayahna ikuasai Abraha sangana jumpa Quraisy Abraha si hancur. Makana imuliakan ipandang kalak Quraisy. Bukti ilmiahna jenda fa ba'da fathi Makkah fa ba'da bati Makkah nazala qaulullah ta'ala idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Sangada ngodung penaklukan kota Makkah turunlah firman Allah Subhanahu wa taala idza jaa nasrullahi wal fath sangana reuh pertolongan Allah bagi kape kemenangan maksudnya ina itaklukkan Mekah ngodungi wa ra'aitan nas
Idah kau kerina jelma, maksudnya ida suku-suku suku-suku sekitar Arab. Masuk agama Allah ina berbondong-bondong, kerina masuk Islam. Fasabbih bihamdik. Maka puji, tasbih, puji Rabbmu, wastaghfir, pindol ampunan man Rabbmu Allah Subhanahu wa taala, innahu kana tawwaba. Allah maha pengampun, maha penerima taubat. Anda ayat anda, surat anda, surat An-Nasr anda turunkan Allah ya, ayam tandana ka karinggo ka dung risalah ke Nabi Muhammad anggo dehur masana iwafatkan Allah Subhanahu wa taala, ekam tandana masuk Islam nakrina suku-suku selain kalak Quraisy. Sebab suku panutan nanya takalna, kalak Quraisy ini katakan itakalna, anggota badan nena otomatis ya masuk ngikut ya. Faqad saqata ar-ramzul ladzi suni. Engkau itaklukkan, engkau kalah sada simbol si buat ia simbol enda ibas Quraisy enda, engkau itaklukkan ia. Fatabi'ahu man kana yuqalliduhu walau lam yakun hunaka qabilatun qa'idatun lastamarra ad-da'watu tuwajihu al-qaba'il al-arabiyyata qabilatan. Ibayangkan ahli Quraisy adalah jadi panutan. Terjemah kalau ya. Makana fatabi'ahu man kana yuqalliduh. Sangat nanggo rontok simbol suku ena Quraisy bes Mekah. Sangat nanggo rontok enda krina suku-suku si jadikan nas Quraisy panutan masuk Islamia. Engkau adi ibaratna lalit bes jazirah Arab, wilayah Arab mereka lalit sada suku ipanutan. Makana kerjaan dakwah enda terus lanjut bagaimana dong takluk suku Quraisy, enggak dong. Si perangi ka suku Sideban, enggak dong. Si perangi ka suku Sideban, kari lalap. Terus kari dakwah bagai ya. Tapi perubahan lit suku panutan ya bes Arab, otomatis panutan nai itaklukkan krina si manuti si teladanina suku Quraisy ina reh masuk Islam, panutan nanggo masuk Islam. Bagi kami baratna kita perluna iarahkan dakwah enda pemimpin-pemimpin, kepala adi bersekutu kepala desa kay krina iya ji panutan. Bagi ya ibaratna enda fungsina bes kai Quraisy enda jadi panutan. Langdai adi Quraisy enda labu ipanuti, dung Rasulullah nalukkan kota Makkah suku Quraisy yang masuk Islam, lanjut ka iperangi ka suku Sideban. Engkai seri krina lalit jai kedudukan dan tinggi. Seri krina suku ena, suku sadah pe bagi kami sehebat nanina, suku sadah pe kami sehebat nanina, suku sadah pe kami sehebat nanina. Engkau karil lalap dahin jai perang menghadapi gelah memang perang untuk itinggikan kalimat Allah. Memang bagi tujuan jihad labur kai pe. Dung taklukkan suku ena masuk ke suku sadah, dung taklukkan suku ena masuk ke suku sadah. Jadi kari lalap dia. Ini bagi saya menguringkas. Takluk Quraisy penaklukan kota Mekah, berbondong-bondong krina suku-suku kami pergi masuk Islam nina. Qala Ibnu Hisham fi sirah, maka Ibnu Hisham berkata ya besada karya tulisna sirah Nabawi, sejarah Nabi Muhammad SAW. Falamma raddallahu al-habasha an Makkah, sangana ipelaus Allah suku Ethiopia handai bes Mekah nari kalah bagai mulih ya kukutan Yaman. Wa asabahum ma asabahum minan naqmah a'zamat al-arabu Quraisyan. Terjadilah kai krina siman habasah daya kerugian kala si mate luka-luka lah ya mulih. Makana agung ke dimuliakan kala Arab ena ke Quraisy. Engkai. Hebat ke kelkendai adi kami merenda lewat Abrahana lah terlawan kami pe. Enda kelakah handai labo mundur dengan cabra handai mati pimlala pasukanna mulih ya luka-luka simuliakan kala Quraisy bagian pandangan kala Arab. Hum ahlullah kainina kala Quraisy ahdaim ahlu Allah bes perlindungan Allah nari nina. Qatalallahu anhum, Allah perang men kala Quraisy nina. Bagian ibarat perkataanna wa kafahum mauna aduahum. Allah itolong Allah kalak Quraisy na bes musuhna nari. Maka dia katakan
ay Quraisy ay tolong Allah kal iya ni. Sebab si marenam si katakan kafir ningin aida, kafir Quraisy ningin ina, tapi kafir kala Arab sila nga masuk Islam ningin labu ya latah na isi pencipta alam semesta. Labu aina konsep kesirikan bes zaman Quraisy bes zaman utus Nabi ta. Marena ngom isi belas keneda besanga kita ibahas tauhid. Kerina kala Arab aida teh nang pencipta alam semesta simberikan rezeki ya Allah. Patung-patungna sarana nga. Labu patung kami ciptakan kami ni. Labu patung kami berikan rezeki lang. Ainda sarana kami kala handai pederah na kami men Allah. Kala sampaikan na kerina kai perluan kami men Allah. Kami merdosa. Adi langsung kari men Allah dan jela terima na. Seringar sekala gundari pe bageng nina. Sebab patung-patung ada simbol ya bes kala si mahuli mareda, kala selik jasana, kala si ikatakannya ya mahuli bagailah menjelma disediakan makanan menikal haji mate iya ban na patungna bagi kita gundari dia melala pahlawan-pahlawan ta mate ban patungna labu perban patung menciptakan kami ni na iya kami pitah kami rebansa maka ia akan ciptakan kami ikutkan dalil-dalil Al-Quran laka jenaka pembahasan tak makanya Allah Subhanahu wa taala ditutup kajian ta Allah Subhanahu wa taala berfirman ia awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhattafun nasu min hawlihim afabil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Langakin idah kelakah kerina kami sijadikan Baitullah suci haram suci aminan aman wa yatakhattafun nasu min hawlihim jelma-jelma si sekitar nenda itaklukkan ya kerina. Tapi sangana masuk Abraha ku Mekah, hancurkan nataidah, jaga Allah, aman. Afabil batil yu'minun? Bes kebatilan na si imanina. Anca wa nikmatillahi yakfurun, anca ikafir anca bes nikmat Allah ay ingkarina. Ada yang gum bagai Allah sin jaga sa, ingkai makana peribadatan labrekan man Allah. Aindam sada peringatan bagi kape men kita kerina. Berikan Allah men negeri tenda keamanan. Sontar tekal negara tenda si ikuti ka. Berikan Allah men bantah sada nikmat Islam. Sila la jaga nikmat enda. Sila si syukuri. Si belas-belaskan kang sila tu sila dan si belaskan selamat Natal ni ta kebenkala. Selamat tahun baru ni ta kebenkala kay tanggal sada kay tanggal tubuh sada ngum meriah ukur jelma kerina kembang api kai kerina istilah na aku lokut kai geranan pegerina tengah berngi kari dan cia medak labu solat malam ya labu solat malam medak yang ngin petasan saja ugangin ingin bagai katakan ya syukur man Allah Subhanahu wa taala ai sungkulah membantah masing-masing kalau par kita mesra pegelu bes wari silar manfaat harta anak keturunan anda. Man kita kerina pemirsa Rosak TV bagaimana lebih kajian ta beswari selasa anda. InsyaAllah selanjutkan kita pertemuan seseru sejarah serangan tentara Gajah Enda ku Makkah gelah sinen kelia uga Allah Enda menjaga simbol-simbol agama besbabo dunia Enda gelah sitah ka gua menghargai agama ta gelah sitah ka gua kita bersyukur man Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum menjujuh membantah kerina wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.